Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti, na italatala Epineri Vakadewavosa. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli, ni vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga ni Turaga edaidai, ena noda porokaramu ni Raici Jisu Matua. Eda sureti meda sa cabe vua na Kalou ena masu. Keimami sa cabe vei kemuni na Kalou cecere, na Kalou bula, na Dauniveibuli, na Vunilewa. Keimami cabe ena vakarokoroko ena nomuni cecere kei na nomuni lagilagi. Keimami kasomidi sara ena matamuni kei na ituvatuva loloma ni nomuni loloma levu na Kalou me baleta na neimami bula. Sa yawa na isulu keimami daramaka, ni sa voleka, sa ovici keimami ena veigauna, ka vakatakatataki keimami na nomuni loloma na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena loloma titobu mai lomalagi keimami sa lomani tiko kina e vuravura. Keimami tusanaka neimami bula vei kemuni. Keimami tamata bula druka ena vuqa na gauna, ia sa titobu ka talei na nomuni loloma sa vakaukauwataki keimami ena ilakolako keimami sa lako tiko kina ena veisiga, vakavoui keimami kina neimami bula kei na ivakarau ni qaravi kemuni, me vaka keimami sa tiko kina na nomuni serau tabu ena bogi oqo. Keimami sa cabora vei kemuni na vakavinavinaka na siga ni Turaga ni sa mai cava. Matai ni siga ni vula oqo o Okotova, matai tale ga ni Siga Tabu ni vula oqo o Okotova. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa vosa oti vei keimami ena nomuni vosa ena siga edaidai, ena sokalou vei kemuni. Ni vosa vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso era sa lesu nodra tikotiko, me ra ragi ka ra vakaukauwataki, ka ra vakataudeitaki tiko ena nomuni vosa e lutu ki na lomadra ki na yalodra. Ena bogi edaidai, sautu kina na neimami vanua ni keimami rogoci kemuni, ko ni sa vosa tiko vei keimami. Ni vakalougatataka na veika kece sara e qaravi ena bogi oqo, na itutu ena vale leci yani, me salavata kei na nomuni kaukauwa, me curuma na bula ka semati keimami vata na cakacaka ni kena tara na nomuni matanitu, na nomuni lotu ena neimami bula kei na vanua raraba. Keimami sa cabora tale ga na vale ni walesi vei kemuni ena itavi bibi sa qaravi tiko ena veisiga kece sara. Ni rogoca na neimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sa taumada tiko ga na noda vakabula ena noda gauna oqo ena bogi ni siga edaidai vua na noda qase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, nomuni matavuvale. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni kei na itavi ni kena liutaki tiko na noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au vagolea na vakabula ena gauna oqo vei noda italatala qase ni veiwasewase e 58 kei na nomuni vuvale, kemuni na italatala ni veitabacakacaka, nomuni vuvale. Kemuni na liga ni veiqaravi, na turaga, na marama, ni vakaitavi ena loma ni lotu, itavi duidui ni kacivi kina. Vakabibi vei kemuni na ivavakoso ni lotu, ko ni sa nanumi tiko yani ena noda gauna oqo ena bogi ni siga edaidai me noda vata tiko na nona veivakalougatataki na Kalou. Eda vakabula ki na ulu ni veiliutaki ni noda matanitu, vei ira na turaga na peresitedi, na nomuni matavuvale, ka vaka kina vua na turaga na Prime Minister kei na nomuni matavuvale, kei na itavi bibi ni veiliutaki ni matanitu, o ni sa kacivi kina na dela ni gauna oqo. Kalougata tiko na bula kei na veiliutaki. Vakabula ki na noda veidela ni yavu vakaturaga na noda vanua, ki Kubuna vei ira na turaga na Vunivalu na Tui Kaba, i Burebasaga vei ira na marama bale na Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Au taura na gauna oqo meu vagolea na noda vakabula ki vei ira era tauvimate tu, ki vei ira era curu tu ena noda veivalenibula na noda vanua, vei ira era curu tu ena noda veitikotiko ni veivakadodonutaki ena noda vanua. Vei kemuni ko ni sotava tu na veidraki ni bula dredre duidui e vuqa, cava ga o ni sotava ena bogi ni siga nikua, tagi, na vutugu, na rarawa, na lomabibi. Vakanuinui vinaka na noda gauna oqo ni sobuti tiko na nona vakacegu na noda Turaga ko Jisu Karisito. Vakadeitaka o Pita ni sega tale ni dua na inuinui ni bula, na vakacegu ni bula e rawa meda kunea, meda rawata kina na veivakaukauwataki vakaoti na Kalou. Cavuta kina na vosa ena siga oya, Turaga, me Keimami lako tale vei cei? Meu lako tale vei cei? Ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Eda cavuta noda vakavinavinaka na cecekia vua na noda Kalou cecere, ena nona loloma titobu sa taqomaki tu kina noda bula ena veisiga kei na veibogi. Ka da sa yacova tale mai kina na imatai ni siga ni vula vou oqo ko Okotova. Eda sa lako sivita na veika dredre, na leqa, na mate kei na ca, na ka ni veivakamaduataki. Sa dina sara, sa vosa nei Joni Wesele, na iliuliu ni noda lotu, sa ka uasivi duadua ni sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Qori na itutu dokai eda dau vakadinadinataka. Koi keda yadudua eda dau vakila na titobu ni noda veikilai kei na Kalou ena veigauna kece sara. Eda curuma na veigauna dredre ka bolebole vuqa, sa dau sobuti keda na nona vakacegu kei na nona reki vakayalo. Sa dau vakasinaiti keda ena yaloqaqa kei na yalonuinui, meda toso tiko ga ki liu, ka sa dau vakadrukai tale ga na yalo ni nona veirawai na vu ni ca, ka vakadeitaki keda meda tutaka ka tatakube matua sara vei Jisu Karisito, o koya ga na vu ni dina kei na vu ni bula. Oqori na vu ni noda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena imatai ni siga edaidai, ka sa imatai tale ga ni Siga Tabu ena vula vou oqo ko Okotova. Ka dei tu ena noda vakabauta edaidai ni sa na vaka tale ga kina na nona veivakalougatataki ena vula vou oqo ko Okotova, me vaka eda sa tekivu lakova ena siga ni Turaga edaidai. Au sa sureti kemuni yadudua ko ni vakarorogo tiko mai ena bogi edaidai, meda vakatitobutaka tale na noda vakararavi vakatabakidua vua na noda Turaga ko Jisu Karisito, ka soli keda taucoko tale vua ena vula vou oqo ko Okotova, me liutaka tiko ga na noda ilakolako ena veisiga kece ga. O koya sa lako mai vei au sa lako ki na bula. O koya sa muri au sa lako ki na salatu ni vakacegu. Koi au na sala, kaya o Jisu, koi au tale ga na dina, koi au na vu ni bula. Me nomuni yadudua na nona vakacegu loloma na Kalou ena vula vou ko Okotova eda sa tekivu lakova ena siga nikua. E koto oqo ena mataqu e vica na itukutuku mai na noda valenivolavola, kau gadreva meu na kaciva yani. Na imatai, oqo na kena itukutuku e dua na noda italatala qase vakacegu. Sa mai kacivi oti na nodra bula, ka ra sa talaci oti tale ga ena bula oqo. Oqo ko na italatala Emotama Pene, na italatala qase vakacegu e Rotuma. Oqo e so na kedra itukutuku lekaleka, na nodra koro mai Motusa, Rotuma. 10 siga ni nodra sucu, na 29 ni Epereli, 1946. Cabeta na itutu vasiga dina na 1969. Dauvunau ena 1979. Era cakacaka tu vakabalavu ena veikabani, ena matanitu, ka ra cavuti me italatala ena 1993, ka ra curu ki na vuli talatala ena 1994 ki na 1996. Tekivu na cakacaka vakaitalatala ena 1997 ka ra tabaki ena 2001. Vanua era veiqaravi kina, era cakacaka vakaitalatala mai Motusa, mai Rotuma, 1997. Ra cegu vakalailai na cakacaka ena 1998 ki na 2000. Era gole ki na Niusawa Methodist High School me ra kena italatala ni koronivuli. School chaplain ena 2001 ki na 2002. Era gole ki Arawa ena Wesley Division, wasewase na Wesley, ena 2003 ki na 2008. Ka ra talatala tale ga ena Wesley Church e Butt Street ena 2009. Ka ra italatala qase e Rotuma ena 2010 ki na 2012. Radini talatala Akanisi Pene sa vakacegu tale ga. Na gone ratou lewe tolu, Roseman Pene, Darlene Pene kei Brian Pene. Vakacegu na cakacaka vakaitalatala ena Janueri 2013, me yacova na siga me kacivi kina na ika30 ni Okosita, 2017, ka sa vakotori oti tale na yagodra mai na Nasinu Cemetery ena ibulubulu e Nasinu. I kemudou na matavuvale, na gone, me nomudou tiko na nona vakacegu na Kalou kei na nona veivakalougatataki ena ilakolako dou sa tomana tiko kina ena bula oqo. Na ikarua ni itukutuku ka tarava, se na itukutuku ka tarava, sa mai qaravi oti na komiti ni cakacaka levu ena siga Vakaraubuka sa qai oti oqo. Sa qai oti oqo, qaravi oti kina na nona sa digitaka e dua na italatala me lesi ki Peritania Levu se ki Great Britain. E ka ni marau meu vakaraitaka rarabe yani ira na sa lesi kina na italatala qase e Suva, na italatala Eroni Moce, ka ra sa lakova na ilesilesi oqo, ka ra sa na lakova na ilesilesi oqo ena vula ko Seviteba ni 2018. E vakanuinui vinaka vei kemuni na italatala qase e Suva, na italatala Eroni Moce, ka vaka kina vei kemuni ra italatala qase kei kemudou na gone, ni na cagi donu na ilesilesi bibi oqo, nodra laki qaravi vakayalo na noda ivavakoso mai Peritania Levu ena Seviteba ni yabaki ka tu mai. Itukutuku ka tarava, sa ka ni marau tale ga meu vakaraitaka yani ni sa mai digitaki oti na noda dauniyau vou ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Era sa mai digitaki kina ko Ruci Karuru me ra qarava na itavi bibi oqo. Ko Ruci Karuru era vakarautaki vakavuli vakavinaka sara e University ni Ceva ni Pasifika, ka rawata mai kina na koroi ni vuku ni veiqaravi vakailavo, oya na Bachelor of Arts in Accounting, ka vaka kina na Master of Business Administration. Era cakacaka tu mai vakabalavu ena kabani rogo levu ena noda vanua na Shell Company, ka 20 taucoko na yabaki na gauna ni nodra cakacaka. Era curu me ra accountant ni kabani, ka ra lakova cake na kena veiqaravi me yacova sara na kena itutu torocake vakamanidia. Vakanuinui vinaka vei kemuni Ruci Karuru kei na nomuni vuvale, ni na vakalougatataki kemuni vakalevu na Kalou ena itavi bibi ko ni sa vakacolati kina oqo ena siga edaidai mo ni sa dauniyau ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na itutu ka tarava, e vakauti raraba tiko yani vei keda kece sara na italatala ena veiwasewase kei na veitabacakacaka. Oqo dua na itukutuku ni veivakananumi vei keda na italatala. Au vakabauta ni ko ni sa rairai taura oti na ivola me noda valenivolavola liu e Suva, ka vakaraitaki matata tiko yani kina na noda dui cakacaka levu ena yabaki eda sa lakova edaidai, 2017, 2018. Sa tabaki matata tiko yani kina na veika eda sa mai tauca oti ena noda solevu e Suva sa qai oti oqo. Ka vaka kina na noda levu taucoko ni cakacaka levu sa soli rawa yacova mai na gauna oqo, kei na veika sa vo tu ka dodonu me soli mai ki na valenivolavola ni bera ni cava na noda yabaki vakalotu oqo, 2017, 2018. Sa vakanuinui tu na noda valenivolavola ni na soli kece mai na noda itavi oqo, sa itavi bibi, me vaka ga eda sa lataka oti vua na noda Kalou na noda itavi ni cakacaka levu ena kena cicivaki na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma kei na kena veiqaravi. Au sa nuitaka vei kemuni na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka, ni na vakadewataka yani vei ira na noda tuirara levu, keda na ivavakoso ni lotu, na itavi bibi ni noda lotu eda sa nuitaki tiko kina ena bogi ni siga edaidai. Na itutu ka tarava ki vua na italatala mai Moturiki ena iwasewase ko Lomaiviti. Sa mai vakayacori oti na neirau veitalanoa kei na qase levu ka sa qai rawa me datou na sota ena 11 na kaloko ena mataka ni siga Vakaraubuka, na ika20 ni siga ni vula oqo ko Okotova. Era na biuti Viti tiko na noda qase levu ena siga Vukelulu ena macawa oqo ena nodra ilakolako ki Amerika. Au sa nuitaka ni datou na qai mai sota vinaka ena tiki ni siga oqori. Nanumi tiko na tiki ni siga, na siga Vakaraubuka, na ika20 ni siga ni vula oqo ko Okotova ena 11 na kaloko ena mataka. E itukutuku tarava ki vei kemudou kece sara na lewe ni komiti ni alumni ni noda vuli talatala e Davuilevu. O kemudou na italatala qase e Suva, talatala Eroni Moce, na italatala qase e Davuilevu, talatala Manasa Saraqia, na italatala qase e Bau, talatala Simon Mosimalua, na italatala qase e Vatukarasa, talatala Kelera Waisele, kei na principal e Davuilevu, Reverend Doctor Anil Ruben. Sa kerei tiko yani me dua na nodatou bose ena yakavi ni mataka, siga Moniti ni mataka oya na ikarua ni siga ni vula oqo ko Okotova, ena 4 na kaloko ena yakavi, me vaka ga sa vakaraitaki koto ena komiti cakacaka levu ena siga Vakaraubuka sa oti. Au nuitaka ni rawa ni datou sota ena 4 na kaloko ni mataka ena nodatou bose oqo. Na itukutuku ka tarava, Sa vakauti tiko vua na italatala qase ena wasewase ko Biaugunu na italatala Inia Veidovi. Keirau sa mai veitalanoa kei na turaga na qase levu ka sa vakadeitaki tiko ga na siga ni nona lako yani ena cakacaka ni vakatikori. Era na yaco yani ena yakavi ni siga Vakaraubuka na ika13 ni siga ni vula oqo ko Okotova. Qaravi na veivakatikori ena Siga Tabu na ika15 ni siga ni Okotova. Ka ra na lesu tale mai na siga Moniti, na siga Tusiti, na ika17 ni siga ni vula oqo ko Okotova. Au sa nuitaka ni sa na matata vinaka na itutu oqori vei kemuni na italatala qase i Biaugunu, na italatala Inia Veidovi, tuirara levu i Biaugunu, kei kemudou na italatala ni veitabacakacaka kei na tuirara levu. Vakanuinui vinaka ena nodra veisiko yani na nodatou iwasewase na turaga na qase levu. Na itutu ka tarava, au gadreva meu laveta cake mai na yacadra e dua na noda lewe ni lotu yalodina ka dau tutaka na cakacaka ni Kalou ena nodra bula, ka sa mai biuti keda ena bula oqo, ni sa kacivi koya lesu tale na Kalou. Oqo ko qasenivuli Wacegu Epeli Lagiloa, e turaga ni koro vakaturaga o Luvunavuaka ena vanua vakaturaga o Dawasamu, ena yasana vakaturaga mai Tailevu. Era qasenivuli vakabalavu sara ena Lelean Memorial School e Davuilevu, ni bera ni ra qai vakailesilesi ki na koronivuli ni vuli ni qasenivuli e Lautoka, na Lautoka Teachers College. Au yabaki 5 ena noqu ilesilesi na tabacakacaka Lautoka, ka donumaka na gauna e tiko kina na Lautoka Teachers College. Era dau tutaka na cakacaka ni lotu ena vuli qasenivuli e Lautoka, ka vaka kina na ivua ni tabacakacaka ko Lautoka. E rau dau cabo bula ruarua kina vakaveiwatini ena ogaoga kece sara ni lotu, ka rau dau marau ni qarava tu na itavi ni lotu ena veigauna kece. Se na gauna cava ga e vakataqari yani kina na ivua, na itavi, e rau sa dau tu vakarau me rau cola ena yalodina taucoko. Au kila ni sa liu oti vua na Kalou na radini qasenivuli Wacegu Lagiloa. Ia na dua na gauna ena imatai ni noqu yabaki e Lautoka, oya ena 1993, ka tekivutaki tale ga kina na sasaga ni kena kerei na tabana ni vuli me dua na italatala ena Lautoka Teachers College. E vakaitavi vakalevu sara kina ko qasenivuli Epeli Lagiloa ena kena veitalanoataki ka donumaka tale ga na nodra chairman tiko ni board ni vuli ni qasenivuli e Lautoka ko Konisi Yabaki, e dua na turaga ni Kadavu ka lewe ni lotu yalodina tale ga. Sa mani kau cake ki na matanitu na veitalanoa oqo ki na tabana ni vuli, ka sa ka ni marau ni oti ga e dua na gauna lekaleka sa vakadonui mai kina me sa dua na italatala ni koronivuli ena Lautoka Teachers College. Era mani lesi yani kina na Bose o Viti na italatala Iliesa Naivalu, era sa kena italatala. Au via dusia tiko ga e dua na bula e lewe ni lotu ga, vakataki kemuni na noda lewe ni lotu, ko ni tu ena veiwasewase kece sara. Ko qasenivuli Epeli Lagiloa, ka vaka tu oqori na irairai se na kemuni tutu dina sara na noda lewe ni lotu ena noda veiwasewase kece sara e Viti kei Rotuma, noda veikorokoro kei na noda veitiotio ni lotu. E matata vinaka na itukutuku ni noda lotu, na nomuni gu, na nomuni yalodina, na nomuni cakacaka vagumatua na noda lewe ni lotu yalodina. Sa tubu na lotu e Viti edaidai ena nomuni cabo bula na noda ivavakoso ni lotu. Ko ni sega ni taroga na kemuni isau, ko ni cola galugalu ena yalodina kei na yaloqaqa na ivua ni matanitu ni Kalou ni vakataqara vei kemuni ena nomuni gadreva me bula qaqa na cakacaka ni Kalou era vakabulai kina na tamata kece ga. Au vakayagataka na nodra bula ni veiqaravi na qasenivuli vakacegu Epeli Lagiloa meu laveta kina na itukutuku dina ka lagilagi oqo ni bula tu na cakacaka ni Kalou ena noda vanua e Viti edaidai ena ligamuni na noda ivavakoso yalodina, na ivavakoso ni lotu, ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E nomuni tiko na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara, ni da mai vakananuma tiko e dua na bula lagilagi, e dua na noda itokani sa qarava oti na nona itavi, sa lesu yani ki vua na Kalou. E otioti na noqu itavi ena bogi ni siga edaidai, se noda itukutuku ena bogi ni siga edaidai, mai na tabana ni veivakalotutaki vua na kena vunivola, na italatala Samuela Koroi. Na imatai, sa cavuti na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na italatala qase, Macuata, Talatala Qase Wailevu, Talatala Qase Biagunu, Talatala Qase Natewa, Talatala Qase Cakaudrove, kei kemuni kece na turaga, na marama, kei kemuni na cauravou kei na goneyalewa ena Vuaira, ena vuku ni qaravi rawa ni nomuni vuli, dodonu beka mai na Vualiku. Vei kemudou na tabacakacaka ko Nasea, sa cavuti na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiqaravi. Sa masu ni valenivolavola ni veivakalotutaki, mo ni kalougata tiko. Kena ikarua, na vakanuinui vinaka vei kemudou na gole yani e Vacalea kei Jiliva, Kadavu, ena qaravi vinaka na itavi. Ni na qaravi vinaka na itavi. Kena ikatolu, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na gole i Lautoka kei na qaravi vakavinaka na itavi ena loma ni tabacakacaka ko Natabua kei Lautoka. Na vakanuinui ni na cagi donu na veiqaravi ena loma ni macawa sa tu e matada. Na italatala Samu Koroi, vunivola ni tabacakacaka ni vakalotutaki ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa i koya na itukutuku e rawa ni vei kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu, ko ni vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai. Au nuitaka ni da marautaka tiko na veitukutuku eso eda rogoca tiko ena bogi nikua, eda veisemati tiko kina, eda veisemati vakayalo tiko kina, ni tu na itavi rabailevu eda kacivi vata kina ena kena toso tiko na takia se na drua ni Lotu Wesele ena kena veiqaravi ena vanua oqo edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. Noda masulaka me tubu na cakacaka ni Kalou ena noda vanua. Au tinia na noqu itavi ena dua na noda ivaqa vakayalo lekaleka, ka kauti mai na ivola i Paula vei ira mai Iperiu, na kena wase e 7, tikina 24 kei na 25. Kaya vaqo na kena irorogo: Ia ko koya oqo sa sega ni vakaisosomitaki na nona cakacaka vakabete, ni sa tiko ga ka tawamudu. Sa rawarawa kina vua me vakabulai ira era lako mai vua na Kalou ena vukuna, ni sa bula tiko ga ko koya me masulaki ira. E raica tiko ko Paula ni sa dua na leqa levu sara, dua na issue levu dina sara mai Esia Lailai, na nodra vakaicolacolataki na ivavakoso, se ko ira na tamata sa vu vakalevu mai na veiqaravi vakabete, veiqaravi vakailiuliu ni lotu, se na veiqaravi ena lotu. Ni bini tu na bula dravudravua kei na dredre, ka bini kasauru na nodra icolacola vakayalo na tamata. Sa raica ko Paula ni sa ikuri ni leqa vei ira na veiqaravi ni lotu. Sa ikuri ni leqa na cakacaka vakabete, na cakacaka veiliutaki ena lotu. Sa ikuri ga ni nodra icolacola ena nodra leqa na tamata. Ni ra dau cabe vei ira na bete, era kauta vata kei na iyau lelevu e lavaki mai, se na nodra isolisoli, me ra qai tukuni mai kina na veika me ra cakava me ra kunea kina na bula. Ena nodra cakacaka veidabui na bete, se cakacaka vakaoqo na bete, sa vakatubura na dredre, na ivalavala vakaoqo kei na bula dravudravua ena kedra maliwa. Oqo na vu ni nona vosa ko Paula vei ira na Iperiu, ka vakadeitaki Jisu vei ira ni sa i Jisu ga na nona bete digitaki na Kalou. Sa soli mai me noda bete, me da torova na Kalou ena vukuna. Kaya ko Paula ni ko Jisu ga na noda bete, sa i koya sa tiko vata kei keda ka tawamudu. Ko Jisu ga na noda bete e sega ni vakaicolacolataki keda, se ni lavaka na iyau se na ilavo vei keda, me da solia vua ni bera na noda kerekere ena vuku ni noda leqa dina eda sotava tiko ena veigauna. Ko Jisu ga na noda bete, sa gadreva ga na yaloda me savasava. Na noda bete ko Jisu, na ka bibi ga e gadreva sa i koya na yaloda me savasava ka dina taucoko na veika eda kerea, me da vakabulai ka vakacegui kina. Rogoca tale mada na vosa nei Paula vei ira mai Iperiu: Ia ko koya oqo sa sega ni vakaisosomitaka na nona cakacaka vakabete, ni sa tiko ga ka tawamudu. Sa rawarawa kina vua me vakabulai ira sara era lako mai vua na Kalou me vakabulai, ni sa bula tiko ga ko koya me vakabulai ira. Vei kemuni na noda ko ni vakarorogo tiko mai ena bogi ni Siga ni Turaga edaidai, oqori sa itukutuku rekitaki dina vei keda ena bogi oqo. Ko Jisu na noda bete digitaki mai vua na Kalou. Sa dau tiko vata kei keda ka tawamudu. Sa dau waraki keda me rogoci keda. Rogoca na noda vutugu, na noda rarawa, na noda leqa kece ga, na noda kerekere kece ga, na noda gagadre kece ga, na noda icolacola kece ga, ka solia vei keda na nona vakacegu na noda Kalou. O koya ga na noda gaunisala vua na noda Kalou. Veika kece sara dou sa gadreva vei Tamaqu, dou kerea ena yacaqu. E tolu ga na vakasama lekaleka vakayalo au gadreva meu vakananumi keda kina vakayalo ena bogi ni siga edaidai. Na imatai, ni sa tiko tawamudu kei keda na noda bete ko Jisu Karisito, ena vakabulai keda tale ga ka tawamudu. Baleta ga ni sa curuma oti kece ga, sa tu vua na lewa kei na kaukauwa ni ka kece ga. Ni da kauta mai vua na noda rarawa, noda tagi, noda vutugu, ena nona takali e dua na wekada voleka. Oqori na ka dina tale ga sa curuma oti na Kalou, ka sa tu vua na kena lewa kei na kena vakacegu me da vakacegu kina. Ko i au na tucake tale kei na bula, ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula tale. Kevaka sa bula tiko ka vakabauti au, ena sega sara ni mate rawa. Ni da vakabauti koya ena itutu ni noda vakabauta ni sa noda bete ko koya, sa digitaki mai vua na Kalou, ena vakadeitaki keda ka solia vei keda na kaukauwa me da tomana tiko ga kina na bula kei na kena veiqaravi, ka yacova sara na kena iotioti e vuravura. Na kena ikarua, ko Jisu na bete ena kerekere tawamudu tiko vua na Kalou ena vukumu kei na vukuqu. Ni sa kerekere tiko vua na Kalou ko Jisu na noda bete, ena solia vakaidina na Kalou, baleta ni o koya ga na nona bete digitaki na Kalou ena vukuda. Ni tu ena itutu ni beitaki na cauravou ni Amerika oqo ena dua na cala ka vakadeitaka e yalona ni sega ni cakava ka sega ni ka dina. Ni bera ni tau na lewa ni mataveilewai, sa masu lo vua na Turaga o Jisu Karisito mai na itutu ni veibeitaki sa tu kina na gauna ya. E kaya vaqo na nona masu: Turaga Jisu, ni lomani au mai. Era kaila na wekana ni sa vakaraitaka mai na turaga ni lewa ni sega ni kunea e dua na nona cala na cauravou oqo. Ko Karisito na noda bete tawamudu. Sa dau masulaki keda na veigauna vua na Kalou me da sereki ka vagalalataki mai na noda icolacola vakayalo kece ga, noda icolacola bibi kece ga eda sotava ena noda bula ena veisiga. Kena ikatolu, sa kena iotioti, ko Jisu na noda bete tawamudu, sa dau vosoti keda tawamudu tale ga. Sa cabori koya oti ki na kauveilatai na Lami tawacala ni Kalou, me da vosoti tawamudu kina na tamata mai na noda ivalavala ca kece ga. Cabora vua na nomu bete ko Jisu Karisito na nomu ivalavala ca kece ga ena bogi ni siga edaidai. Ena cabori keda vakaidina ko koya vua na noda Kalou me vosoti keda tawamudu mai na noda ivalavala ca kece ga. Baleta ni oqori ga na inaki nona lako mai ki vuravura na Kalou ena bula nei Jisu Karisito, o koya na noda bete, me da rawata na nona veivakabulai na noda Kalou na tamata kece ga. Au sa lako mai me rawa vei ira na tamata kece ga na bula, ia me rawa vakalevu sara. Oqori na uto ni nona itavi vakabete ko Jisu Karisito. Me vaka e dusia tiko ko Paula vei keda ena bogi ni siga edaidai. Ia ko koya oqo sa sega ni vakaisosomitaki na nona cakacaka vakabete, ni sa tiko ga ka tawamudu. Sa rawarawa kina vua me vakabulai ira sara era lako mai vua na Kalou ena vukuna, ni sa bula tiko ga ko koya me masulaki ira. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Meda sa cuva sobu ena masu. Ni vosa vakalougatataka na itutu kece sara sa vakaleleci ena bogi ni siga edaidai e Viti kei Rotuma, vei ira era vakarorogo tiko mai. Ena vu ni kena tara cake tiko ga na nomuni lotu na ivurevure ni bula sautu baleta ni yagomuni. Sa ivurevure ni veilomani kei na gauna vinaka ni vanua edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. Ni vosa vakalougatataka na nomuni vosa. Sa i kemuni na Karisito, na bete digitaki ni Kalou. O ni mai semati keimami vua na Kalou. Keimami sa kerea kina na nomuni veivuke vei keimami. Mo ni sereki keimami, vagalalataki keimami, soli vei keimami na nomuni vakacegu. Vei ira era vakarorogo tiko mai ena bogi ni siga edaidai, me rawata na nodra veitokani kei na Kalou. Ni ra sa vakabauta na cakacaka levu ni veivakabulai ko ni sa kacivi saka mai kina ki vuravura ena vuku i keimami na tamata kece ga. Vosa vakalougatataka na nomuni vosa. Vakarautaki keimami ena macawa keimami sa lakova ena nomuni kaukauwa kei na nomuni rarama levu na Kalou. Keimami sa kerea kina na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu Karisito na Luvemuni neimami Turaga. Na veituberi, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu me neimami ena bogi oqo kei na veigauna kece sara, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.